Hello guys, ani lamsogo kwtal vlog o, hwnkhe ang takhe para thangna bagwi eko hani gan tuna bagwi phaijak. Hwnkhe ang takhe amosong nogo thang kisa surprise nai, hwnkhe nogo phunukgo ang nogo thangwi tamo tamo khai, amo tamo ang reaction nai tongdi. Hwnkhe finally nogo sophaikha, haphano ama nok kwrwi. Camera twi sabo bui ko. Nang surprise mo tamo hai bo tongo. Ha? Bwkha dwk dwk ni rasa takno. Achomsa nukha ba? Ha? Achomsa nukha hwnkhe ba tongthokya de bo. Mai chagana ko. Habi khumsa. Yo da. Phantok khana bermo tuma chanai. Ta khe mai chagana ko 7 baje mai khumani. Mai chabai malai siko norok bai. O mui thok swkang kisa chai mani mui thok. A to sang kok kwrwi. Ke mai chagana ko. Hai, tamo mo ang chwla hing thok mukha. Tamo ramung rabri kha se nwng. Ni sitai ni se nang ya han song ke. Hai no nang ati kisa rabri chong ati khe. Tak rabri. Maka hai ni chikon ta chikon se gen ba. Saya, hai ke da. Ni. Hai kisa rabri o. Sitar suka koi. Ate rama ya ya rubai. Rabri gede ati khe. Seri kobor jak man tang jam bwkhana rabri khai ko. Bwkhano kicha na seri. Gang, tao khe rok bai tongo nai seri, tei mamui song thango. Mamui song, ei, hambai bangmani. Ei, mamui song khe bangmani thopani mai chai phanya po, gang khe. Mai twi chai tap kha ang. Rwja bising den, khenda bising blanket bising hap tongkha. Gang khe aswk amani yakni mamui masa, balok masa khe thokha, mai o phungsa khe chanya ma hwnkhe ta khe sel tongkha na bla. Tak tang khaina. Rokoi ma tong sini ble, hwnkhe seri bangwi tin thopani, hwnkhe bwkha mamui song tongo, bo mamui song bai pai phaina po, gang ko twi thui tong suknai mwtai khai tongkha. Gari kama lengo. Miya juta kama naisidi, ya juta plastic ni mung ya ma, ito samani himi simali yang. Ya. Tabuk khe desi tok songana ba, bono twi rwphai songana hamo. Songbai malai siwano. Tabuk khe ang nokni kam pai pai mamui rok songbai hamani borok masa kasa lata kok thuka semliya. Hwnkhe ang maha dun nukjak nukjak semliya ang bag kamra bai tini puila khai. Borok masa. Aram khe mo disturb khaiya. Mo disturb khaiya muchungya. Hare. Twi ganang. Satong tung suka pa. Ke thabo nai nai lamya. Juta kai ses. Yokmani himsi mali amo. Bwswri. Hei. Hai, bwswri ba. Uma. Bwswri. Aswk muchung hai jogo ma, dubai kiring kiring. Ta khe diboni mai chagana. Desi tok onek thok ang, songo ang thokjak tini. Rang khe, mai kisa chana, ang bagwi bati khulnya kha ta. Khe chak sagana. No, hai mani ang bokhorok sui, chingkin twi bokhorok sui, bwkhani kotor thangkha eko. Ama, ani age ang ate yar bwkhanai. Age ang bwkhanai sema to nung ko ate hai. Eko je mo hai kotor mo hai nung. Waru dokan je kare. Ang masa kotor gilang nai tang le bichko jong khanya jakata. Ang haino hai bwkhanai se ko kali khanya jakwa. Tamni hwnkha kabo chaliya ni bagwi nai kitam khai tisa. Kaham khe bethep kotor kotor khe roi tang bwkhanai. Marung to kha he rwteng ani bwkhanai. Sem mana age atwi no. Agi school o thang ang khe ma, oi, ma'am bai swngjago. "Nini tang kali de khaijak de Rinki?" hinwi swngwi hwnkhe ang ihin sangkha bwsai khaidi ai kini. Hwnkhe ani agi bwkhanai atwi no tabuk bwkhanai sujak khai se ma twi no. Ta kha hai, ai khe hai ta. Agini looks bo nukma khana norok. Ma lal cha, lal cha khai tu paikha. Lal cha nung adok. Sinogo atwi no dur ni cha nungya. Hwnkhe khring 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 phaio ama. Mwtai hai ma tong bono him phaikha hwnkhe no khring khring o. Hema hajal thik gana ama phaikha khring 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 mui thik tongkha bo. Mwtai. Hai mwtai hima tongo ang. Kring, kring, kring hayo. Buma bo mwtai ta. Mwswng le amo, naislema nango bwkhnai nw yang bwkhnai, tamjang kok khwnai ang tini. Tongkha, kok kwrwi khwna sini. Khwna khe bara tho thangjak thangjak thik kwrwi khe abono, hwnkhe thangkha bo thangkha, thayakha bo thaya, sara jong ang nogo hai nai hwnmani. Abo tei tongtharwi tongkha, naigena khwna tho thang thangjak khwna thayakhe to khwna vlog khainai hai, khaipinai hai tini jora to nini san vlog khwna no. Tamni.